ngati mulungu ali ndine angandikanize ndani? Ngati mulungu ali ndine angandikanize ndani? Ngati mulungu ali ndine angandikanize ndani? Muli chigonjetso mu dzina la Yesu. Olimbana ndine alimbana ndi Yehova. Olimbana ndi yawo alimbana ndi Yehova. Olimbana nane alimbana ndi Yehovayo. Muli chigonjetso mu dzina la Yesu. Wotsutsana ndine atsutsana ndi Yehova. Wotsutsana ndi yawo atsutsana ndi Yehova. Olimbana nane alimbana ndi Yehovayo. Muli chigonjetso mu dzina la Yesu. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale mtumiki wanu believer lero pa 16 June 2023 sabutopiki lonjezo. Haleluya. Mwana mulungu ndinakwene kutsimikizika mtima kuti mphunziro limeneli tunenepa. Tukufukula Abraham, Isaac, Yakobo komanso Yuda. Endi gawo loyamba lokhali tamba kale kwenta ndi ndidi lonjezo. Dzulo linali pano mwana mulungu timanena kuti khalidwe la chikhristu. Chikhristu believer chikhristu sichopheka. Chikhristu chimakupangisa kuti usiye zakumtundu wa kwanu. Ambuye Yesu anati ndabwerene kudzalekanisa mwana ndi makolo ake. Anthu amafika nkumadabwa nawe kumtundu mwana amene bwanji sakutsata za miyambo yathu. Chikhristu timanena dzulo kuti believer azikhulupirika ndi khalidwe. Ukamapasidwa chenje dzibwezera mwandichulukitsira. Ukamakhala banki tabwezera atera mwandichulukitsira. Mashopu mudzidziwika kuti iweyo ndiwe wokhulupirika. Ulibe chinyengo. Dzoti sapa manja yaponda ya mphawi ndi mawu achikunja, mawu a devil, mawu akugwa. Mawu akugwa. Mkhristu udzitha kukana kuti idzi ayi simapanga nawo. Izizi sinimachita nawo izi. Haleluya. Khalidwe la mtundu wanga wachisena ndi khalidwe la mitala. Asenaro amapalika kwambiri. Dzapeza mbiri akazi awiri akazi atatu ndi chikhalidwe ndithu. Amachita tena kuti munthu amene ali ndi mkazi mmodzi ndi kuti mwina mwake ngofoka khalidwe. Koma tiyamika Ambuye chifukwa cha good news. Mpang'ono Mulungu akusintha mtundu. Tili modzi mwana Mulungu. Uliponso mtundu wina wa mitala. Believer mmakonda nena pano tikamakhala ndi mkazi mmodzi tamvera sikuti ndi fofoka ayi kapena kuti mphamvu tilibe. Koma chikhristu chimaletsa kuti mitala ndi tchimo. Mundimva believer sikusowa mphamvu. Olata khalapo akazi 10 believer onse wakhoza kuberekesedwa. Pereka mimba kwa uyo, pereka mimba kwa uyo, pereka mimba kwa uyo, onse aja nkubala chaka chimodzi. Chaka chimodzi chomwechonso ana 10. Koma chikhristu chimati no ndi uchimo. Mitala ndi tchimo. Ndipabweresa bwa mitala ndi uchimo. Eni ndi chikhalidwe chakugwa.
Haleluya. Ndikamba ndi wina ali nawo aratu ali nawo ana ekha anji nawo pali mtendere kodi dziri bwino. Ambuye atithandize. Khristu amakhala odzichepesa. Khristu tinaona ife dzulo. Khristu tinamona ife Abrahamu dzulo olandira alendo. Khristu tinamona ife dzulo Abrahamu chitsanzo chathu. Khristu. Haleluya. Mwana Mulungu, chikhristu sikuvala nsalu yoyera ayi. Chikhristu sikusunga ndevu. Sikuyenda ndi ndodo mmanja kwina kulikonse ndodo mmanja ayi. Ndiyamika Ambuye kuti simmamva kulemera. Mmankanayo kwina kulikonse onga Moses zikomo. Koma sizimatanthauza kuti ndi chikhristu chimenecho. Maprotoko azipembedzo, madoctrine. Ena mudzapeza kuti ife silimavala nsalu za checks koma white. And ena mudzapeza silimamera chipembedzo chathu ncha tsitsitsitsi. Sizimatanthauza kuti nchikhristu zipembedzo. Ena koma mpala kumasunga ndevu. Sizimatanthauza kuti chimenecho nchikhristu ayi. Mundimvaka kuvala nsalu yoyera, kumera mpala ndi kusunga ndevu, kukhala ni ndodo mmanja, nkumanga kanekitayo kajekere, nkuvala uniformu ya mayi wa chigwirizano, zonse zija ndi chabe si chikhristu. Mundimvana Mulungu. Machechi memba chabe achipembedzo. Mpingo wathu timarere kodi chikhristu ncha. Kumulandira Yesu kukhala mbuye ndi mpulumutsi, kutembenuka mtima chakwanuleka. Umachita njikale tikati kutembenuka, kusiya ntchito zonse zakumtundu, zoyipa zonse, mauchimo onse, ndikuyang'ana kwa Yesu, ndikuntsatira Yesu. Tumvana mwana Mulungu, ndikukhala odzichepetsa. Anthu nkumanena kuti kodi ndi bambo omwe aja, mkazi ako nkumadabwa nawe, amuna ako nkumadabwa nawe, makolo nkumadabwa nawe kuti no, uyuyu wasintha, uyu nabanda uyuyu akumanadi ndi Yesu, nabanda uyuyu ndi Khristu uyu. Manenedwe yako amasintha, mayang'anidwe amasintha, zikhumbiso zako zimasintha. Anthu amachita kudabwa dziko lonse. Yesu kudziko kuno Mulungu amasintha munthu. Dziko linadabwa kumona Paulo mene akupangira. Wakupha ujamba lalikira, wauma mtima ujamba pereka, wapanda chikondi ujamba konda, wasakhazikika ujamba khazikika. Chikhristu cheni. Hallelujah. I believe it's what nadalitsika. Akhale bwanji Khristu. Kumabweza chenji. Dzonde mamboni anabwera nsoto dzulo kopya. Munthu akhala nteksi tondoviro. Ndiphonye pano. Kumachita pembedzera Ambuye chonda sandikumbutse mbava. Mpaka lero katsika ndikanena umboni Tchale chanu kumaimba manja aliya Mulungu anu akuyendesani bwino muraba. Ndi angara amene mudabera maminibus amateksi. Ambuye akulankhuleni ngati mukwadziwa pirani mukapase ndalama zawo. Khristu sabanga choncho ndi umbavo amene. Musika maiwalisa anthu ambiri musika. Chenje tokupasana chenje cha mpiri musika. Ndinene pano simwayi imene ndi tsoka. Bwezerani chenji kwa amene akuchulukitsirani. Chimenecho ndi Chikhristu. Mulungu wamwamba dzamfananu bwino. Mudalola zaene mudakakamira mpaka lero simukuperekanso. Mpaka na mudachita kulumbira sindaone ena mpaka na mudalipirisa chiona maso.
Ambuye akuthandizeni. Tiwerenge kalimeti nayo lero. Lonjezo. Hallelujah. Genesis chapter number 12 verse 1 mpaka na 3. Wow. Mulungu anena kuti kuyitanidwa kwa Abraham. Verse number 1. Ndipo Yehova anati kwa Abraham, tuluka iwe m'dziko lako ndi kwa abale ako ndi ku nyumba ya atate wako kunka ku dziko limene ndidzakusonyeza iwe. Verse 2. Ndipo ndidzakuyesa iwe mtundu waukulu, ndipo ndidzakudalitsa iwe ndi kubukisa dzina lako, nukhale iwe mdalitso. Ndipo ndidzadalitsa amene akudalitsa iwe ndi kutemberera amene akutemberera iwe. Ndipo mwa iwe adzadalitsidwa mabanja onse m'dziko lapansi. Hallelujah. Omvera, lero tikukambirana za lonjezo. Believe Mulungu uyu amene timpembedzayi ngwa malonjezano. Andi Mulungu amene ngokhulupirika pa malonjezano ake. Ndimafuna ndikulimbikitse mwana Mulungu. Akalonjeza Mulungu alonjeza. Akanena Mulungu anena. Akangolonjeza kuti ndidzanere adzachichita. Mulungu amene ngokhulupirika uyu. Mulungu uyuyu amayenda m'mawu ake. Mulungu ameneyi sazengereza nalo lonjezano. Tukambirana malonjezano. Abrahamu ali mhalana. Jehova adamuza kuti utulukemo. Ndili nawe chochita. Ndifuna kuti ndikuchitire zazikulu. Endi zazikuluzo singachita uli mhalana. Pafa bambo ako chokapo. Sindichita uli mhalana. Choka pamenepo ndili nawe ntchito. Ndili nawe cholinga enda musa kuti upite ku dziko kumene nayo ndidzakusonyeze. Osati wekha maso mwamwamwa. Ayi. Ndili nawe chochita pa dziko pamene ndikufuna kuti ukhale. Believe masiku anu sanakhati ukamba pamenepa. Kutuluka kuchoka pamalo pomvera Jehova dzili mdalitso. Dziko langa ladzaza ndi ambiri amakani. Pano sinchoka pano ndabadwa pano. Idzi sinsiya idzi ndadzizolowera. Yawe akanena kuti dzileke dzileke. Mulungu akanena kuti choka chokapo. Mulungu akati khala pano khala pompo. Believe. Nimafuna undimvese bwino kwambiri. Tidzimvera Mulungu. Pali malo ena tikakhala Mulungu amafuna kuti tikhale pompo. Tidzikhala pompo. Ambuye akati khalani pano udzikhala pompo. Ambuye akati choka udzichoka. Mundimveka. Mvetsera liwu la Mulungu according ndi passage. Hallelujah. Wina ndanzunguza wina zunguzika muda kukweresa opanda nyanga abusa pamene pande kuti titani m'buku la Yohane mumanena kuti kukhazikika pamalo. Lero mukubera ndi Abrahamu mukunena kuti choka pamalo pamene pande kuti dzilibwa. Oh hallelujah. Akanena Mulungu khala pano khala pompo. Mukumbukira atauka Yesu kwa akufa. Adauza kuti tikumane mGalileya. Ndophunzira onse aja adali malo amodzi. Koma Roma adachoka malo. Malo amene anzake adali iye adachokapo. Ndiye bwanje timanena kuti tidzikhazikika pamalo. Usabakonda kuchokapo. Ayi. Mundimveka malo amene Mulungu atuza tikhale pa tidzikhala pompo. Malo amene jadali woyenera kuti wina sachoke adali kwani Thomas. Hallelujah. Now, buku ili ya Genesis Mulungu anena kuti choka pa halana Abraham. Ndifuna ndikudalitse. Believe Mulungu alonjeza ndili nchochita ndili nzinthu ndili ndi akarundu ndili ndi dzonuna ndili ndi mkaka wako koma zimene sindikuchita uli pa halana. Chokapo malonjezano pamayitanidwe Abraham. Pali malonjezano pakumvera pa Abraham. Apa ndimafuna tendere limodzi believe.
pali zinthu 6 zimene mulungu alonjeza. Zitatuzi akumuwuza kuti ndili nazo zoti ndizichite zimene zipa iwe ukamvera. Abrahamu, ndili nazo zochita, ndili ndi katundu wako, ndili m'madalitso ako, ndili mzazikulu zako, koma zimenezi sindichita uli pa Harani, sinchita zimenezi uli mdziko limeneli. Choka kaye pamenepo ndinawe zinthu zoti ndichite. Ndikukamba ndi ena mulungu anadzodza mbiri achite nanu, koma sachita mpaka na utachoka. Ukaumirirabe malo omweomwewo unchedwesa mulungu. Ambiri mwanchedwesa mukadakwezedwa kalekale, koma mumakhalabe malo amene mulungu adakusani kuti musakhale. Mukadabala kalekale, koma makhala malo amene mulungu sakufuna kuti mukhale. Mukadakwatidwa kalekale, koma muli malo amene safuna mulungu kuti mukhale. Mukadaona zazikulu kalekale, koma malo amene mukukhala samene mulungu akufuna kuti mukhale. Biliva ndimafuna ndikulimbikitse kuti tamvera mulungu, tantsate mulungu, tachita zimene yawe akunena. Ena mulipo mpokale adakusani mukhale pano, khalani benipompo mukudikira nthawi zanu zilongosoka, muli kale malo abwino. Namika mbuya inu mutamva kuti choka, mudachoka. Mudasamuka dziko lija la uchimo, mudasamuka muzochitika zapa mtundu, mudasamuka pa zinyengo zapa dziko, mudasamuka mudamvera mulungu, muli malo abwino. Nimafuna ndikulimbikitsa usataye mtima, khalabe pompo, patalike pafupike philifo dzachitira umboni. Yawe amene ngokhulupirika pa malonjezano, akanena adzachita. Patalike pafupike zidzatheka, patalike pafupike zidzachitika. Anthu adzaona ulemerero wanu, dziko lidzaona chozizwa chanu. Okusekani sadzakusekani, okunyozani sadzakunyozani. Adzaona dzanja la Yawe ikuchitika pa inu. Simudzakhala munthu wamba, simumwalira muli chimodzimodzi. Akanena Jehova anena, kaya dziko ikuoneka bwanji mulungu sasamala. Akanena anena, kaya mtundu wanu sukuvomereza, koma Yawe akanena anena. Kaya apongozi anu amadana nanu, koma kumwamba akanena anena. Kaya mfumu sakulola, mulungu akanena anena. Kaya uli ku Malawi, kaya uli kunja kwa dziko, akanena Jehova anena. Tamvera pa Yehova, khazikika pa Yehova, khalabe pamalo pamene Yawe akusa kuti ukhale. Mulungu akumuwuza Abrahamu, ukangoti watuluka, ukangoti wamvadi, tamvera Abrahamu tamvera. Ndili nawe malonjezano awa pamayitanidwe. Abrahamu, ukamvera zimene ndikunenazi, kuchoka pa Harani ndikupita ku dziko kumene ineyo ndikufuna kuti ukhale, chinthu choyambirira, Abrahamu, ndidzakusandutsa ukhale mtundu waukulu. Biliva tikukamba dzakukhala mtundu waukulu. Pa dziko pali mitundu yambiri, koma ukandimvera ndidzakusandutsa kukhala mtundu waukulu. Mitundu yonse pa dziko idzakhala pansi pako, udzakhala mtundu waukulu. Ndimafuna ndikufunseni, kodi sizidachitika idzi? Tikamati Abrahamu, inu simmadabwa. Adamu ngosatchuka, sakutchuka. Olonowa sakutchuka, bwanje kutchuka Adamu. Abrahamu, why? Mtundu waukulu. Adamvera pamayitanidwe. Chachiwiri kuna kuti ndidzakudalitsa. Ana mulungu, Abrahamu si mphawi. Ndipo adali mjimfu, adali ndi akatundu, adali mzowera. Mulungu mkulu uyoyo adamdalitsa kwambiri chifukwa chakumvera. Chachitatu akuti ndidzabukisa dzina lako, ndidzatchukisa dzina lako. Namba 1,
ndidzakusandutsa ukhale mtundu waukulu. Number 2, ndidzakudalitsa mchuma chambiri. Number 3, dzina lako lidzatchulidwa pa dziko lonse. Ndidzalibukitsa dzina lako. Believer, mukapita ku America mudzamva Mulungu wa Abrahamu. Tapitani pa UK mudzamva kupemphera Mulungu wa Abrahamu. Pitani pa Mozambique mudzamva Mulungu wa Abrahamu. Atchukiranji chonchi Abrahamu? Ndi mtumiki womvera uyu. Amamvera zimene Mulungu adamuza. Awa ndi malonjezano amene akukwaniritsidwa pa Abrahamu. Yawe adamuza kuti ukangoti wamvera pa mayitanidwewa, Abrahamu sudzakhala mtundu wang'ono. Abrahamu sudzakhala wopemphapempha. Abrahamu dzina lako ndidzalibukitsa pa dziko lonse. Ana oyamba kumene anazakatswa chepa dzakudziwa. Lero mpaka na masukulu kaya ku primary anthu amaphunzira za Abrahamu. Abrahamu akamati PK sangadusa pamenepo. Abrahamu secondary bwa Abrahamu believer ngotchuka munthu ngodziwika munthu. Why adziwika chonchi? Adamvera endi kutchuka kumeneku, kudziwika kumeneku, kudalisika kumeneku believer chifukwa chakuti Mulungu adamulonjeza endi Mulunguyo adakwaniritsa malonjezano pa Abrahamu. Haleluya. Malonjezo atatu oyambirirawa believer ndimba mayitanidwe. Oyamba ndi mayitanidwe pamene atatuwa ndi malonjezano pakumvera. Ndifuna kuti musiyanitse zilipo 6 kuti ndidzakusandutsa ukhala mtundu waukulu, kukudalitsa ndi kubukitsa dzina lako. Ndi malonjezano amene Mulungu adapereka wokhudzana ndi mayitanidwe ake. Awa ndi amayitanidwe awa. Ndi pali ena atatu pa vesi pomwe tawerengapa. Amenewo ndi malonjezano pakumvera. Ndi Mulungu onena kuti ukangoti wamvera zimene ndanenazi, wasamukadi wapita kakhala malo amene ndikufuna kuti ukhale. Pali zinthu zitatu. Number 1, ndidzadalitsa aliyense akukudalitsa iwe kumeneko. Number 2, ndidzatemberera aliyense okukutemberera iwe kumeneko. Number 3, mabanja onse a dziko lapansi adzadalitsika chifukwa cha iwe ku dzikoko. Believer ndimafuna tiyendera limodzi awa malonjezano ayawe. Ukamvera Abrahamu, ukatsatira zimene ndinenazi Abrahamu, ndi unenetsa ine Mulungu wako. Aliyense kukudalitsa ine ndidzamdalitsa. Aliyense kukutemberera ine ndidzamtemberera. Aliyense otemberera iwe adzakumana m'matemberero. Endi mabanja onse adzadalitsika. Believer, pali zinthu 6: mayitanidwe ndi kumvera. Pali malonjezano amene ena ngamayitanidwe, malonjezano ena ngakumvera. Ndi onsewo ndi 6. Ndiyenda fotokoza onse mwakamodzi. Number 1, ndidzakusandutsa ukhale mtundu waukulu. Number 2, ndidzakudalitsa ndi chuma chambiri. Number 3, ndidzayibukitsa dzina lako pa dziko lonse lapansi. Number 4, ndidzadalitsa aliyense wakukudalitsa iwe. Number 5, ndidzatemberera aliyense wakukutemberera iwe. And number 6, mabanja onse adzadalitsidwa chifukwa cha iwe. Malonjezano. Mulungu akalonjeza amakwaniritsa. Ndimafuna ndilize kwerere ana Mulungu. Abrahamu tisamayambane naye pakundiopsa ine. Apa pakundiopsa dziko langa ambiri atembereredwa osadziwa kumene kukuchokera temberero. Pali anthu ena mwana Mulungu amafika pamalo Mulungu atawuza kuti ukakhale pompo. Ndeni mukamadzuka nkumalimbana nawo, mukamadzuka nkumayamba kukangana nawo, mmakhala ngati mukwatemberera. Ndiye Yawe anena kuti Abrahamu aliyense kukutemberera ine ndidzamtemberera.
ndi azimayi angati amene akudusa mnyengo za matemberero chifukwa cha mwano, chifukwa cha kutemberera odzozedwa Yehova. Birifa naimba nyimbo ine, ngati Mulungu ali ndi Abrahamu adzamkaniza ndani? Ngati Mulungu ali ndi ine angandikanize ndani? Ngati Mulungu ali ndi intercessor uyo angakanize ndani? Birifa olimbana ndi intercessor malimbana Mulungu, olimbana ndi azitumika malimbana Mulungu, olimbana ndi odzozedwa malimbana nkumwamba. Dziko langa pali anthu ena nyengo zawo zafika pakakasi chifukwa chotemberera Abrahamu. Ali pamenepo amusakhale pamenepo ndi Mulungu. Ndiye Mulungu anena kuti aliyense okukutemberera iwe ine ndidzamtemberera. Aliyense olimbana nawe alimbana ndi ine. Aliyense otsutsana nawe atsutsana ndi ine. Aliyense okangana nawe akangana ndi ine. Ndiye palibe munthu amene adapambana pokangana ndi Mulungu. Zanu zili bwino inu ndikukamba ndi anthu ena adangobadwa olimbana ndi anthu a Mulungu, olimbana ndi maintercessor ameneyi. Timvesa kwawa amene mumvese kwawa munthu amene ali pamalo chifukwa cha Mulungu. Ati kambusa kamene kabwera pompanoka yakabwesa ziphunzitso zake kamene tikamvesa akula mpingo akupangana amene kamene tikamvesa kwawa ati dziwanso kuti dera linolo sindife amasewera ya amene tithana naye konkuno. Haleluya. Ndimati ndinene mwayeyi muli malonjezano. Dziko langa tamvera ndi bwino kuyima ndi anthu ndi cholinga choti Mulungu ayime nawe. Biriva kuti atumikena ku dziko kuno Mulungu adalonjezamo zochuluka mkati mwawo. Kuti atumiki ku dziko kuno Mulungu adayikisa kuti akudalitse. Ndimabwereze pamenepa pali atumiki ena, pali odzozedwa ena amene amayandikira ndi iwe kuti adzalongosole zako. Mundimva kayo? Wina ukangodziwa kuti uyu munthu wa Mulungu tamvera ndalitse kuti Mulungu saudalitse. Ndalitse kuti kumwamba udalitse. Ndalitse kuti kumwamba akukweze. Ukamalimbana naye, ukamatsutsana naye umayimisa zinthu zako. Mulungu akunena kuti ukangoti wamvera Abrahamu ndidzadalitsa aliyense kukudalitsa, ndidzatemberera aliyense kukutemberera. Mabanja ozungulira iwe konko dziko lonse adzadalitsika chifukwa cha iwe. Ndikulankhula ndi wina kundivomereza abusa ndikudusa mu nyengo zowawa kwambiri chifukwa chotemberera Abrahamu. Ena pano amba kudwala matenda osadziwika. Temberera Abrahamu. Ndimafuna ndilize khwerere ali pamenepo chifukwa cha Mulungu. Mukamalimbana naye siawa matenda sakupuma. Ntchito ili gwedegwede mwayiwala kuti mudalimbana Abrahamu. Ndikukamba njena ndivomereza busa zanga sisilipo ndimati ukumbukire sudalimbane ndi Abrahamu, sudatemberere Abrahamu. Birifa samala kwa mpiri ndi ana Mulungu. Mudzisamala kwa mpiri ndi anthu amene Mulungu adayitana. Mudzisamala kwa mpiri osamakonda kwa nyoza. Banji tinyozane tokha mbanje okhaokha afoja okhaokha. Nyozana nino kanokha amene mumaledzera. Koma musamadzuke nkumanyoza azitumiki a Mulungu. Birifa udzayimisa zako, udzakumana nazo. Ndili pano ene kulisa khwerere matenda enawa tamvera. Mwano umene upanga pa Abrahamu, mabanja kugwadera kwina kutamvera. Tembero umene udayipereka pa Abrahamu, ntchito zina zikutha chonchi tamvera. Mwano umene upanga pa Abrahamu udatemberera Abrahamu. Jehova unena kuti wakukutemberera ine ndidzamtemberera. Nyangati ndikulankhula nawo adangodzuka ncholinga chofuna mangonyoza, mangotukwana, kumangolalala, kumangochita choyipa pa Abrahamu.
Ndimafuna ndikulimbikitsa biliva wayandikana ndi Abrahamu ndimati ndikuchenjeze ndidalitse mfunire zabwino mpase ulemu koma kulimbana naye ulimbana Mulungu ali pamenepo mwa malonjezano a Yawe ali pamenepo adamuyitana ndi Mulungu akhala pamenepo Mulungu adamuza khale pompo ngati mungalimbane naye mutsutsana ndi Yawe ndimati ndinene ine matenda wadzachira mpaka na mukampepesa pitani mukampepesa Abrahamu amama kampepeseni mukachedwa mufa nazo kampepese thupi lako lisinthe kampepese Abrahamu yamba kuima naye yamba kundalisa ndi mawu ako yamba kumfamanasa kuti zilongosoke kumamba akuti ndidzadalisa wakudalisa iwe ndikutemberera amene akutemberera iwe mumadalisa ndani mumayima ndi ndani mumachitira zabwino ndani Ambuye akuthandizeni tikumananso bwanji mande malo ano pamene tikupitiriza kufukula Abrahamu Atate tithandizeni ife kuti tikhale oyima ndi Abrahamu osati otsutsana ndi Abrahamu tikhale ochitira zabwino Abrahamu osati olimbana naye Abrahamu muchita izi polemekeza dzina lanu mwana wanuyo ali tondoviro uyo zache sizili bwinoyi akudusa matemberero chifukwa chonyoza Abrahamu Ambuye Yesu pamene akupepesa mkhululukireni muyambe naye chaputala chatsopano m'dzina la Yesu Khristu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.